Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Liuz ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Liuz maaih mienh muoz-doic ziex dauh nor naaic gaax yie yiem haaix, yiem haaix norm deic-bung. Yie yiem Janx-Taiv deic oc. Yie yiem Janx-Taiv deic-bung. Liuz Janx-Taiv deic dongh yie yiem naaiv, Janx naaic ninh mbuo nzengc-nzengc bieqc miuc sienx miuc-mienv oc. Liuz dongh ih zanc norm ziangh hoc yie ถ่ายคลิปวิดีโอ naaiv 4 hlaax, Janx nyei oc, Janx nyei 4 hlaax. Liuz 4 hlaax naaic yie mbuo Janx-Taiv deic-bung naaiv fu'jueiv dongh ninh mbuo doqc sou wuov, ninh mbuo mv doqc sou ninh mbuo dingh aqv oc. Dingh aqv, ninh mbuo gorngv benx ช่วงปิดเทอมใหญ่ nor. ปิดเทอมใหญ่ naaiv jaa-klormx ninh mbuo dorh fu'jueiv haaix, dorh domh mienh haaix, dorh mingh bieqc miuc บวช. Liuz ih hnoi naaiv Janx ninh mbuo maaih งานบวช oc. Yie aengx ziux deix วิดีโอ dorh jienv mienh muoz-doic mingh mangc gaax ninh mbuo nyei งานบวช naaic hnangv haaix nor, yietc nyeic yaac hnangv haaix nor, kuh mangc nyei fai mv kuh mangc, mienh muoz-doic buatc jiex nyei fai mv gaengh buatc jiex. Gorngv haaix dauh mv gaengh buatc jiex nor, gan jienv daaih oc, gan jienv mingh mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zoux daaih, gan jienv daaih oc. เฮ้ย โรตีด้วย โรตี อ๋อ ลูกเจี๊ยบไก่ โอ้โห อ๋อ เล่เต๋เลย ใช่ อ๋อ เล่เต๋เลย Zanc naaiv yie mbuo taux naaiv waac daaih oc. Liuz wuov fu'jueiv dongh ninh mbuo dorh mingh บวช wuov, ninh mbuo nyei ขบวน gaengh taux. Ih zanc naaiv yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc dongh wuov โรงทาน, dongh ninh mbuo zoux bun mienh, zoux bun wuov mienh nor haaix, Janx nor haaix, daaih norm งาน daaih norm wuic naaiv nyanc oc. Deix yie dorh mienh muoz mingh mangc gaax maaih haaix nyungc. Ih zanc naaiv yiem mv bung, yiem mv bung naaiv mangc mv bung mingh ndaangc mangc gaax maaih haaix nyungc. Ih zanc naaiv ninh mbuo baaix gaengh ziangx oc. Ninh mbuo dorh ga'naaiv wuov haaix daaih an jienv bun wuov mienh daaih norm wuic naaiv nyanc bun free oc. Ih zanc naaiv camv gorx daic naaiv, ninh mbuo dorh daaih bun mienh free, mv zuqc maaiz oc. Daaih mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc. Ih zanc naaiv zungv maaih ziex dauh nyei, mv gaengh duqv dorh daaih. Ih zanc naaiv ninh mbuo maaih jienv mbuox nyei liuz, wuov gaengh duqv dorh daaih. Mv deix naaiv wuom wuov haaix liuz, naaiv hei mbeux oc. Naaiv mv deix naaiv hei mbeux haaix. Naaiv wuom norm naaiv, น้ำ nor, เล้งน้ำ nor เจ้า. Orv, ซุ้มนี่เป็นน้ำ กับข้าวมันไก่ naaiv ข้าวมันไก่ norm ขนมเส้น ขนมเส้น Naaiv norm naaiv แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน ขนมเส้น แกงเขียวหวาน เติมกับเจ้า จะถอกเนาะ เจ้า กำหื้อ หนี หนี ไปนั่ง ไปนั่ง แกงเขียวหวาน นะ ขนม ขนม เจ้า ขนมจันทน์เนาะ อ๋อ อ๋อ อันนี้มันนึ่ง มันนึ่งเนาะ มีสีเหลือง สีม่วง อันนี้มันหวานเจ้า มันญี่ปุ่น มันหวาน มันญี่ปุ่น เจ้า อ๋อ ใส่แอป ก็มองมันกินแม่ที่ได้ แม่ของหินได้ อ่า อันนี้ขนม แขกขอกาแฟสอง แขกว่าไก่ แขกไก่เนาะ แขกไก่ ไก่ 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 เจ้ากิน ไก่ Ih zanc naaiv biouv oc. Ih zanc naaiv ninh mbuo dorh daaih bun mienh, hov haic janx lo haic naaiv, naaiv biouv norm maah. Naaiv lai. Maaih ziex nyungc oc naaiv. Naaiv benx โรงทานขนมจีน, maaih ziex norm โรงทาน naaiv, maaih deix se mv gaengh daaih naaiv. Dieh za'gengh se kungx nyei, maaih camv ga'daic se mv gaengh duqv dorh daaih. Ih zanc norm naaiv dorh biouv oc, dorh somv, dorh somv daaih jaeqc norm naaiv. Maaih camv gorx. Mv kuav bung naaiv yaac maaih, mv kuav bung naaiv. อันนี้เลี้ยงหยังเจ้า เลี้ยงขนมเส้น อ๋อ เลี้ยงขนมเส้นกับน้ำ อันนี้น้ำขนมเส้นเนาะ อ๋อ น้ำขนม อ๋อ อันนี้ก็ขนมเส้นน้ำยา อ๋อ อันนี้ก็ขนมเส้น Maaih camv hoc, mv kuaaiv yaac maaih. Camv gorx maaih ziex norm dorngx nyei. Ih zanc naaiv wuom wuov haaix oc. Naaiv ninh mbuo, mv deix naaiv ninh mbuo bun free nzengc, haaix dauh nyanc daaih zorqv. Buangv naaiv nzengc oc, buangv naaiv nzengc yietc norm mingh oc naaiv. Haaix bung haaix loc yaac maaih, ninh mbuo gang nzoih benx daaih, mbenc nzoih hnangv naaiv naaiv. Haaix dauh nyanc haaix nyungc yaac zorqv duqv nzengc. Yietv taux ninh mbuo yietv bun nor, yietv jaeqc nor, buangv naaiv nzengc. Ih zanc naaiv yiem norm benx jiex taux maengc aengx jiex taux huaav, buangv nzengc oc. Mv huaav ga'hlen nor haic, hitv dangh ninh mbuo dorh wuov fu'jueiv dongh wuov mbuonc wuov daaih. Ih zanc naaiv daaih mv gaengh taux, hitv dangh mbuo zuov jienv mangc. Ih zanc naaiv lungh ndorm nziouv nyei, dongh yie mv gaengh daaih wuov naaic, ninh mbuo dorh fu'jueiv mingh njapv mba'biei tengx nqorngv wuov haaix nyungc oc. Liuz yie daaih zaih haic liuz mv duqv buatc. Ih zanc naaiv yie mbuo yangh jauv mingh wuov jauv-kuv mingh zuov jienv mangc. Ninh mbuo dorh fu'jueiv mingh geh cie geh maaz, liuz aengx mborqv jienv lorh nzox daaih. Ih zanc naaiv daaih aav lamh deix taux miuc aqv. Oix zuqc mingh zuov jienv jauv-kuv mangc. Ih zanc naaiv wuic naaiv hlo nyei oc, norm ngaan naaiv hlo nyei, maaih jienv wuov รถพยาบาล daaih zuov jienv nyei. Ih dangh maaih haaix nyungc haic nor, ninh maaih รถพยาบาล nor haic. Ih zanc naaiv miuc oc, ih zanc naaiv yie mbuo nyei laangc nyei miuc, naaiv หมู่บ้าน วัดประจำหมู่บ้าน nor. Aa ti, naaiv nyei gu'nguaaz dorh jienv nyei gu'nguaaz daaih mangc. Aav lamh taux aqv, naaiv jauv-kuv yiem huaav. Naaiv haeqc, ninh mbuo haeqc ขบวน haeqc daaih naaiv bieqc naaiv miuc naaiv oc, bieqc วัด. Haiz mbui deix aqv, yiem wuov huaav, huaav mbui deix huaav. Daaih aav lamh taux loh. Naaiv ninh mbuo zorqv fu'jueiv daaih geh jienv maaz oc, geh jienv maaz daaih. Naaiv ninh mbuo yiem wuov huaav jauv jiex gorn daaih naaic, leih naaiv ประมาณ aav lamh deix maaih 2 กิโล jauv aqv oc. Daaih duqv lauh aqv. Lauh mv baac mv gaengh taux. Naaiv mbuo zuov jienv mangc gaax. Taux loh, taux loh. Taux loh. Deix yie mingh ziux fatv deix mangc gaax. Geh jienv maaz, ih zanc naaiv geh cie. Camv oc. Ih zanc naaiv yietc zungv maaih 17 dauh oc. 17 dauh fu'jueiv mbuonc naaiv. Norm งาน mbuonc naaiv maaih fu'jueiv 17 dauh. Ndaauv dorng ndiev mingh. Ih zanc wuov dauh maaz mbuo buatc ninh bueix jienv hnangv naaiv naaiv, ninh zuov nyaanh oc. Ninh zuov mienh dorh nyaanh daaih bun ninh. Ninh zuov mienh dorh nyaanh daaih bun ninh funx ninh nyei fin-kouv dongh ninh wuov tor mienh wuov hnangv naaic oc. Naaiv ninh guai ga'daic aqv, gorngv hnangv mienh bun nyaanh ninh zoqc nor, ninh mv kangv jiez sin. Ninh zuov jienv, ninh zuov mienh bun nyaanh ninh camv nyei liuz nor, ninh ziouc daaih jiez sin. Guai gorx dauh maaz naaiv aqv, buatc ninh hnangv naaiv bueix jienv naaiv, ninh bueix zuov nyaanh oc. Ih zanc naaiv mbuo buatc Janx yiem gu'nguaaic cie wuov zoi ga'naaiv njiec, liuz maaih mienh camv nyei caangv jienv nzaaux naaiv. Janx ninh mbuo zoi nyaanh oc. Jaax-Ka'lormx ninh mbuo heuc โปรยทาน naaic wuov. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoi nyaanh daaih bun mienh nzaaux, nzaaux dorh mingh zoux nyaanh wuonh oc. Naaiv gu'nyuoz naaic, ninh mbuo beu jienv gu'nyuoz benx nyaanh. Ih zanc naaiv yietc zungv bieqc nzengc naaiv gu'nyuoz miuc daaih oc. Bieqc nzengc naaiv gu'nyuoz miuc daaih liuz, mv nzunc yietc zungv aengx huing naaiv miuc, huing naaiv miuc-mienv buo nzuonx oc. Huing buo nzuonx liuz cingx daaih bieqc duqv gu'nyuoz miuc. เต้นเก่งจังเลย โอ้โห สตาร์ท อ้าว ตัวนี้เต้นเก่งไปนะ เต้นเก่งขนาดนั้น ลูกหยุดข้างหน้าตัวเองจังเลย ถ่ายเหรอ ถ่ายไปใกล้ๆ หรอ จากที่พระลูกแก้วและพระนาคได้ไปกราบครับ อันนี้แกงเขียวหวานเนาะ เจ้า แกงเขียวหวาน เจ้า แกงเขียวหวาน เจ้า แกงเขียวหวาน กับข้าว ละไว้แล้วน่ะ เอาเลยลูก เอาน้ำส้มกาได้เลยค่ะ เอาเลยเจ้า ยินดีค่ะ เอาเลย ทำแก้วหมอ เจ้า Ih zanc naaiv taux ziangh hoc nyanc hnaangx oc. Yie mingh zorqv ขนมเส้น caux wuov, caux hnaangx. I nyungc wuov haiz caux biouv. Mangc gaax nyei dorn. อร่อย ครับ หลังจากที่พระลูกแก้ว ล้ำก่อน เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้ Ih zanc naaiv wuov lienc boi taan dongh wuov nduqc mbuo haaz, mbuo bun mbuo, mbuo nzaaux daaih wuov duqv naaiv oc. Namo te upajjhāyo. ต่อไป คำขอประสมุทร สังฆัม ภันเต ว่าพร้อมกัน สังฆัม ภันเต Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Saddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Saddhāyahaṃ bhante. Tassa bhagavato dhammavicchāmi. Ih zanc naaiv ziangh hoc siangx ninh mbuo zorqv suic daaih an jienv fu'jueiv nyei m'nqorngv hnangv nor naaiv. Naaiv tengx fu'jueiv heuc wuonh oc. Tengx fu'jueiv heuc wuonh lo haaix, ndoh suic lo haaix. Hitv deix dangh zoux ziangx nor, heuc domh mienh daaih tengx ndoh suic. Ih zanc naaiv heuc wuonh ndoh suic oc. เข้าสู่บวรร่มกาสาวพัสตร์พระพุทธศาสนาในปีข้ากาฬบัดนี้ ดังผู้ข้าจะขอ พร้อมกัน พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม พ่อแม่ ใครที่จะใส่บาตรวันต่อไปนั่นก็ในหน้าหมู่บ้าน ให้กับคณะสงฆ์ ก็จะมีหนังสือไปบอกกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำในหมู่บ้านก่อน ว่าจะเข้ามารับบิณฑบาตในวันไหน จำนวนกี่รูป ก็จะได้แจ้งกับผู้ใหญ่ศรัทธา แต่ละหมู่บ้านนั้นได้รับทราบ อันนี้ขอทำความเข้าใจกับพ่อแม่ศรัทธา ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยนะ Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv, naaiv mbuo tengx fu'jueiv zorng zuqv hoh siangx nyei lui-houx haaix oc. Mbuoqc hnangv nor naaiv, fu'jueiv yaac mbuoqc duqv, domh mienh yaac mbuoqc duqv. Ih hnoi ih hnyangx naaiv, yietc zungv naaic maaih 17 dauh oc. Maaih juqv dauh domh mienh, aengx maaih 11 dauh fu'jueiv. Liuz mbuoqc hnangv nor naaic, sueih mbuo oix mbuoqc mbu'ziex hnoi yietc duqv. Dauh baav gorngv hnangv eix nor, mbuoqc yietc liuz yietc seix mienh yietc duqv nyei. ไปสุดท้ายแล้ว สามเณรองค์แรกก็อ้อมมา ตุ๊เจ้าที่จะบวชก็เข้าไปในโบสถ์เลยนะ เข้าไปในโบสถ์ แล้วก็สามเณรก็อ้อมเข้ามานั่งที่เดิม ศรัทธาที่จะ ลูกหลานใผก็ดีนะ ที่ยังบ่ได้พร้อมปัจจัยก็ตามแต่เจตนาที่จะทำนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะเข้าโบสถ์นะ